Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasdaaw launay ni Flora, idi nakita na dagiti dua nga ubing. Adda na ipalagip kan kuana. Gayam na gayam ti ina dagiti ubing. Itimot ayan ni Adela, nakakita iti landok, kat pinadas na pinang orterehas ti tawa, tapno adda pagnaan na nga aglibas. Itimot ayan ni Flora, nagpatulong kan ni Arman, no kasanuda at tulungan, dagiti ulila nga ubing. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas anapauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Adan na sa uidi kanyak ni Ami, nga agpaaramid iti kasuratan. Adag iti anak na ti pangtedan na iti balay kan ti grocery na. Amkan na, nga amanga no mga sawan to ni Sani, kat maitya puwera dagiti ubing. Masapul nga rod amasarakan day ta kasuratan. Amang ipanagnak, ako kwa ti inada tinabati a kinabaknang. Ada impakpakasi na idi kanyak. Apakibambantay ko kano dagiti anak na. Ngam idinadamag ko nga inyawid ti amada ti babae. Sa anak-anak na pan iji balaydan. Kaslaman na igagara, nagrarana dagiti ubing ken ni mamam. Kat iji pa'y sementeryo. Panagkunak, adday pasimuda agday ta apasamak. Tay kunadan nga adda aramaten ti Dios amang tulong kadagiti mairuruman. Inton makadanon tayo di grocery. Inkanto kitaan no anya ti aramiden ti balod na. Sana mabalin asyak ti mapanmang kita. Sana mabalin amaamuan na. Adata ti akin aramid iti pan nakaikulong na. Sabagay. Ibaon mo nito nga rod ti may sa akadwam anang dukot kan kwa na. Barang masapa sumra ki jay grocery. Amangan no ado ti tawi jay grocery. Uray itantan pa lang ti panangkita kan kwa na. Ngam ayan nga tandagi jay nga ubing. Didan makadalos kan makalaba. Dagi jay nga ubing ti makagapo. No apay anaikulong day jay nga Adela. No saan kumaanak kibiyang. Adayo akas jay tinalakam na. Ha? Agin lalaing tumat. Imbaglakit din, tasaan tayo ang nagsisina. Apay ka di ngay jayan ti mosuleyo tinapanan niyo, edi pimanaw kayo dito'y balayo, Lola. Ay, tsak man ambo apok. Ijay mo tinang iturungan dagiti sa kanyak. Apay, da kayaw. Apay mo't anapan kayo, ijay. Nalipatan niyo ka di manan, Lola. Ijay tinakayta naman dagiti dadakkel mi. Kasta ka de. Ay, di mo mo't ngamin imbaga. Mala, in kayo agdigusan, talaba aktibado yu, Lola. Amom ka di ti aglaba. Wen Lola, manipod na tayo ni Papa, da kami ti pinaglaba ti agsyuman ka da kami. Diyak kaya ti agdigos, nalamen. Idadangan kayo iti danom, Lola. Papanamita, Flora. Awan sama ti trabaho yu ita. Paspasarak ko man ti mapan iti sigod nga abogado ti pamilya dagiti ulila nga ubing. Bareng adda ngagpaisuken kwa na ti kasuratan nga imbati da. Saan kami mo't ngaminan ang nagkit-kita iti abogado da? Ti ka di nabati a kinabaknang da. Saan ka di a conjugal property da nga agasawa. Tawid ni Ami kadagiti dadakkel na. Ti balay kan grocery. Sa maysa, saan ka no ang nagkasarti agsyuman kadakwada kan ti amada? Mayat ko ma, no nasayaat ka dagiti ubing. Ngam saan met, tanaranggas akunan. Iso nga adda pagsayaatan ti panagtalaw ni Mama. Ta nagraranada iti sementeryo. Kita man ngagpeso. Saan aninamnama, aga po iti panagtalaw ni mamam. Adda palimed amay butaktak. Anya dyan baga ni Nana Flora apapanan na, Manong? Iti kano abogado, wading. Adda kano kayat nga amuan.
Apay apagsayaatan ta kanumat, manong. Jakmat maawatan. Ngam aday di timbagan ni mama. Nga imbati na iti abogado. Anya ngay dayjay nga imbati na, manong. Jakman mo. Ngam nasa una dayjay. Idi agsaksakit pa'y. Amuna ngamin at dataning tibiyag na. Jak maawatan, manong. Uray syakmat ading. Jakmat maawatan ti imbaga na nga imbati na iti abogado. Kupingak pa'y ngamin ide. Aday ta, napil kong ti sumagmamano arehas. Imbag ta saan unay ang naging nasidag ti landok arehas. Numapil kong ti datuma, mabalin kong ti rumar titoy. Mangibiti nak tulaang iti ulos apagbitinak na umulog. Saan mo't kiti unay abakras di tabatog na. Ikarkarigatak ton tingumato iti kalsada. Nangibaon ka ka din tinapan ni J basement. Inton madamdamahan. Ada pa yung paaramid ko iti ibaon ko kuma. Inton sumangpatlangan. Anya ayamanan tinangibaonam kankwana. Ibaon mo ket di tamapan nakitaan ni Adela. O mga angas pa lang dayjay. Ado ti abasto na ama ka ni Jay. Ano? Sikat yung makam mo. Kasanungay no agsakit ijay. Isakit mo matlagayam. Apay no si ka nga rod ti mapan mang sarungkar kan kwa na. Ay, makasarsarungkar iti balod. Oo. Masadot ka matlagayam. Apay amang ibaon ka iti sabali, ha? Mala, si kaman laangan ti makam mo. Awan ka di pa'y ni Nanayo a Flora, ubing. Awan pa'y sir. San mi nga mo? Noon niya nga oras asumangpet. Apay ka di apo pulis. Nasingpat ni Nana Flora. Apay asapsapulan niyo. Nasingpet at talaga ni Nanayo a Flora. Gayem ko, isungamok ti kababalin na. Ay, kunak no umayo tiliwan, sir. Saan ka di akasta ti aramid, ti pulis? Umay agtiliw? Tila ang managdakdakas titil-tiliwan mi. Kasta ka di? Ni ko matitahasin ta titiliwan niyo. Kanayon na kami akuddutan. Talaga ka di anaranggas ti agsyuman kada kayo? Wen, apo pulis? Pinapanaw na ti katulong mi. Di na aksidente ni papa. Da kami kan ni ading ko ti para dalos. Kan para laba. Sana rumbang day nga aramid na. Mabalin ang matiliw iti kasta nga aramid. Panangabuso ti kasta. Dagito man, dagiti piglat ti kinedkedal na. O, iti barukong kan takyag ko. O, pati pa iti lapayag ko. Kanayon na atiritiran. Anya ka diti basol mo. Taapay akasta ti aramidan na. Saan ko kano nga ammo ti agdalos ken aglaba, apo pulis? Anniversary ti panang sungbat mo kanyak ita. Saan ka di arumbang intamat agdate? Awisen nak nga agdate ngam siyak mataggastos. Tultulungan ka mat dito'y grocery Partner tayo ti amin na trabaho. Iso a partner tamat iti sapul ti grocery. Sa bagay, data ti mairanod iti sapul ti grocery. Tadatamat nga rod ti agbambanog. Dayta nga rod. Iso akas gunggo na tamat nga agtrab-trabaho. Intamat agpalailang Una, nanaman tamat ti pagrigrigatan ta. Narigat mat, mo trabaho ka na yun. Pag hinanaan tamat ti bagita, ikan tamat iti lang ay kan inana. O sige, mangrikap tapay nga rod. Taintaman agpasya. Tasayata si Mangpet kan, Flora. Adda kagayam dito'y balay, friend. Inyawag mo kumanga umay ka, tapna mo. Medyo na ibayagak, painuray ko pa ni attorney. Kasano tinapanam? Adda gayam imbati ti gayam ko. Naikabil iti may sa brown envelope. Ada pa'y note na para kanya. Kitaak man nga rod. Gaputawanak iti nauding aldaw na. Imbati na gayam daytan. Kaya't mo asawan, nabayag da ito'y iti abogado. Kasta nga rod.
Saan kami ang nagkitkita ka ni attorney? Taoray isong, kat napan mo't iji abroad. Masungbatan amin na palimed. Babaan iti da ito akasuratan. Nakasaritak matan dagiti ubing. Kat ado tinaamuak kadakwada. Nagmayat kit din di agpalailang dito'y igit ti baybay. Wan nga rod, umay tanto manin ditoy. Kanayunan tati umay ditoy. Makapaikat iti stress. Wan bayam, takada lawas, mangrikop ta iti grocery ta umay ta ditoy. Uy, mayat deta na panunot mo ha. Kaslata mo't turista iti di Domingo. Saan lang akas na? Talagang agbalinta at turista. At damot aramatan tang agpasyal. Naragsak ka kadimat lang, Jacinta? Talaga naragsaka. Tadda imbati day di amadagiti ubing nga aramaten tang agpasyal. Sana kas tati kaya't kwasawan. Naragsak ka kaditi sidong ko? Wana, ngam ti tinabak ng anaibati, ti pakaragsakak launay. Ada ibaga kada kayo ubing. Ada imbati ni mamayo asurat para kanyak. Ngam italaang anakitak. Agsasango tayo iti husgado. Ha? Apay nga agsasango tayo, nana? Mapaaya ba ni Jacinta? Kat kadwa tayong agsasango. Mabutang kami nga agpakita ka ni Tita Jacinta, Nana. Saan kayong agbutang? Takadwa tayo ni Armand. Saan na kayo amabalin asaktan ni Jacinta? Anya ka diti aramidan mi, no agsasango tayo. Itad na kami kadikan kwa na. Saan, Rocky? Masapol atong palagtikid daw ni Mamayo, babaan iti surat na. Anya jay nanggag ko nga, at surat ni Mamayo ka ni Flora. Kung ayo anatay, apay ngay ang nagsurat. Surat na sakbay anatay, Lola. Sino kumangay tinangtad ka ni Flora? Ada ka no nang ibat siyan ng abogado, Lola. Gayam dan samat laang ka no? Ay, saan ko amawatan? Kasano day ta? Uray siyak, Lola. Saan ko mata maawatan? Diyak kayat nga itad na kami ka ni Tita Jacinta. Saan kayo amapmapan uray itad da kayo? Apay, may padawat ayamot ti tao, ta itad da kayo. Ni Lola talaga, di na maawatan. Ay, nabanuga ka nagpasyal. Agpay deliver talangan iti kanenta, tamasadutak ngagluto. May mayat manin. Agin na natakit din. Mayat ti kastoy abiyag. Baknang tan. Diyak ninamnama akastoy tigasat ko. May saaklay di ngaglakla ko. Ita, baknang akon. Gaputa kukwa kon tinagtrabaho. Nagtrabahuan ta ko Tagpada ta idi trabahador dito eh. Ita, datanti manager. Nagmayat adenggan. Manager. Agnanayon ko madaytoy. Apay kumaasaan nga agnanayon? Awan mat dagijay ubing. Di daam mo ter aramidan da. Dandanin madadaal ti rehas. Isagana kong tinaimpis nga ulos ta igalot ko iti tawa. Madamdamapay, mabalin kong ti rumar. Medyo nasipngatan. Iso asiguradong awan ti makakita kanyak. Daytoy langan tinabati. Pangurak man. Adita, mabalinan. Igalot kunti ulas. Tabo mabaak mo tandita. Adita, naigalot ko na. Rumara ko dito'y. Nagbiti na ka, bumaba. Inay hatak, tama no matinagak. Agpababa ako.
Asideg ako na. Awan ko mati makakita kanyak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.